Na·a FJ TV-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe-ko sikdepe kanchirong dakgipako sikdepbo gital video upload ka·ako man·sona gita. Rimchaksoa sakantikon ia FJ TV official channel-ona angni bimingan Dimseng Ampang Sangma. Na·song niangenga FJ TV official channel-ko, na·a gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·a baksa aro kanchirong dakgipako sikdepbo, jensalo video upload ka·a message man·sona gita mo, ian free. Indima saksa A·chik YouTuber, indimana da·alni video-ra an·ching niangskagen guitar pick ka·aniko mo, indima skang bangan digi uiatna sikchenga. Jemangan guitar rokna changa, jemangan guitar-ni gimin dede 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 bon·jolpile ma·sigiparang mo, ja·tingoni bon·jolni ma·sigiparang. Indakgiparangna dongjaia de, indima jemangan beginner, jemangan gital gital skina sikenga, jemangan guitar-ni gimin mamingba ma·sisranggijagipa, iamangna samo ia de mo, indimana bang·a manderangan guitar-ni giminde ma·sia donga, ma·sija donga mo, indimang guitar pick ka·na, jemangan guitar rokna changa, uamangba guitar pick ka·nade mitam mande changjaba mo, indimang na·songni iano mesokatgen guitar pick ka·na gita mo, agrepile anga somai cha·atna sikchenga. Indimang na·song application download ka·na nanggen, Da Tuner app ingipako download ka·chengbo skangba download ka·ani ja·mano install ka·bo, allowed ka·bo, gimik dakbo. Uni ja·manode na·song guitar pick ka·na skang na·song iani basic-ko ma·sichengbo, ia string sagipa string-ara maia, gnigipa string maia, gittamgipa string maia, brigipa string maia, bonggipa string maia, dokgipa string maia, ia gimikko ma·sichengbo skangba. Na·song guitar pick ka·na altue man·aigenok. Ia video-ko bon·e nibo na·a guitar-ni gimin mamingkoba ma·sijaoba guitar pick ka·nade na·a altue man·aigenok. Indimang bon·e niode na·song ma·sigen. Indimana an·ching da·o joljol niangskagen mo. Indimang gimikkon anga loose ka·eminade gimikkon pick ka·e iano mesokatgen. Agrepile anga somai ra·na sikchenga. Mainanoba video agre ro·gen. Indimang pick ka·na somai nanga mo. Indimana an·ching application-ko jakkalaiming pick ka·skagen. Indimang changgni pick ka·na gita nanggen. Changsa first-gipa na·song ia pick ka·e ra·chengbo, uni ja·manode gnigipa na·song final pick ka·gen, indima an·ching da·o niangskagen mo, skangba na·song string-ko name uiatchenggen. First-gipa string-ko na·song ma·sie ra·chengbo ia string-rangko mo, ia ge·dok donga string, ge·dok string donga, indima ia ge·dokko na·song ma·sichengbo skangba. Indimang skanggipa string ian E, gnigipa string ian B, gittamgipa string ian G, brigipa string ian D, bongagipa string ian A, last-gipa string, dokgipa string ian E, ne, ma·sigenokba mo, indimang na·songko memory ka·e ra·bo, ong·ja lekkao see donba na·song screen-ba mesokatenga, indimang an·ching da·o joljol pick ka·angskana mo, indimang somai waste ka·gija. Indimangna, na·song ia screen-o nikenggenok, indimangna da·o na·song doke mesokatgen, ia nibo, G ba mo, C, D. Indimangna an·ching ia gimikkon da·o pick-ko off ka·gen, an·ching da·o pick ka·gen mo, indima gimikkon loose ka·genok, indimang na·songna anga iako gimikko loose ka·ako, inde anga video-ko fast and forward dakata iano mo, loose ka·chengna skangba. Indimangna pick ong·jajokba mo, indimang da·o an·ching iko pick ka·anggen, indimang na·song application-ko jakkalnade nakpile altua, na·song install ka·bo, install ka·ani ja·manode na·song allowed ka·na nanggen, allowed, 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 next, next dakataibo ong·aigenok, ja·manode na·song ian, na·songni ian first-gipa string na·songna aganaba mo E. Indimang da·o an·ching pick ka·anggen mo. Indimang joljol an·ching nianggen, indimang na·song ia screen nikengaba mo. Indimang first-gipa string ian E. Indimang an·chingko da·o pick ka·gen. Indimang pick ka·na gita na·songni guitar-ni kri ne adine. Indimang guitar-ni kri. Indimang na·song ia guitar ba mo. Indimang na·song guitar gitcham ba hollow guitar, indakgiparangde mitamrangde agrepile string tight ong·e ka·na gita man·ja. Indimang na·song da·o pick ka·e mesokatgen hai. Indimang first-gipa string-ko anga pick ka·chenggen. Na·songni guitar-ni kri ne, na·song nikengaba mo ia -20, -50 dake ange dongengaba mo, screen nikengaba mo, -50, -20 dakengaba. Da·ode na·songko ia gimik string-ko na·song -20 ong·ode -20 gimik string-ko ong·na nanggen. Indimang 0-ba dongaba mo, 0 ong·ode 0 gimikkon 0 donna nanggen string gimikkon ne. Apsan indimang da·o an·ching joljol nianggen nibo ne. Indima angni guitar-de gital, string-ba gital gimikan tip top. Indima anga dikode master-ona tight ong·eming pick ka·na gita man·gen. Indimang na·songni guitar string aro gitcham ong·ode na·song -20 ba -50-ona doneming pick ka·aibo ne. Indima an·ching da·o pick ka·gen mo iako hai. Indima an·ching da·o iko pick ka·gen mo, nibo ne. Iade E ba mo, E-ona. C ong·kuenga da·o, C, A, B, C, D. A, B, C, D, E. Da·o E ong·aha, E ong·aha. Ia nibo, da·o ia -20 ba mo, -20-ona sokna am·engaba. Ia string minus, Ia string -20 ong·ode, ia gnigipa string B string-koba na·song -20 dona gita nanggen. Na·song agrepile tight ong·ode, na·songni string-ni kri aro guitar-ni kri ne. Indima an·ching uko 0-na ka·gen maina inoba angni string-de gital. Ong·ahamo, green color ong·aha ia. Ia 0-na angade maina ka·na man·a, indiming angade 0-na ka·na man·a, maina inoba angni string-de gital, indiming na·song ia -20 ong·ode -20 gimikkon donaibo, ia -20 da·sion nikabamo, indima an·ching B string-ko da·o ka·gen. B string ian gnigipa. A, B. B-ba ong·ahabamo. B-ba ong·aha, angade. Ianiba angade 0-na ka·na man·a, angni string-de gital. Indiming na·song string gitcham ong·ode -20-o ka·aibo gimikko. Gimik string-ko angade 0-na ka·na nanggen, angade 0-na ka·enga jikona. Indiming gittamgipa string ian G, A, B, C, A, B, C, D, E, F, F-ni ja·man G. E sokjok, E, F. G. G-ba ong·aha. Indima an·ching da·o joljol fit ka·chenggen, ini ja·mano pangnan changgni fit ka·na gita nangani, changgni ne. Indima an·ching iako da·o ka·chenggen skangba first-gipamo, indima ja·mano gnigipao ka·gen. Indima an·ching skangba first-gipa ka·chenggen gimikko. Indide ian brigipade ian D. Bongagipade A. E, last-gipade E. Na·song iako fit ong·jok ine chanchikuengen, indima fit ong·kujaode. Fit ong·kujaode, alamala ong·aengjok, indiba nibone, da·o na·songna dokatgen. Da·si gimikko an·ching tiktak tiktak fit ka·bamo, da·o an·ching iako doktaiatode knabo. Nibo tangonjokbamo, baitaona -20-ona changonjok, first-gipa string E, an·chingko green, so 0-onasa ka·chimbaa mo, nibo tangonaia. Nibo an·chingko da·o fit ka·tainaigen aro changsa. Gimikkon na·song dake fit ka·taibo changsa, uni ja·manode ong·aigenok final. Ong·jokba mo da·ode. Da·ode ma·sigenokba mo, maike guitar pick ka·na gita nanga mo. Indimen digisan pick ka·na gita nanga. Indimade ia application-ko jakkalenga, 2017-oni jakkalenga, da·ona kingkingba. Indimina skango anga video tariko dongachim. Iaba guitar pick ka·anichim, indimina da·o anga 2018-o anga taripiltaia ia video-ko. Indime guitar pick ka·aniko, indime anga gitchamko re-upload ka·na sikja, maina inoba anga gital tarima upload ka·na sika mo. Indime na·song video-ko namnikode like ka·na gita gualnangja, aro na·songni ripeng skarangba share ka·bo mo. Jekode indime aro na·song skibo on·bo, na·song beginners-rangna, jemangan guitar skina sikenga, maike maike skina nanga. Aro video-ko na·song share ka·bo, aro na·a gital mande da·ose YouTube channel-na re·bachenga ong·ode, angni da·o channel-na re·bachenga ong·ode, na·song subscribe-ko sikdepimo aro continue dakgipa sikdepo, jensalo anga video upload ka·a, na·song message-ko man·sona gita mo. Indiming, bye bye.